khususan Syekh Masyukrun, Syekh Al-Alamah Hasan bin Muhammad Masyad Al-Makki, summa Syekh Habibullah Al-Makki, summa Syekh Abid bin Husain Al-Makki, summa Syekh Husain bin Ibrahim Al-Makki, summa Syekh Utsman bin Miyati, summa Syekh Al-Amir Kabir, summa Syekh Al-Hibni, summa Syekh Al-Budairi, summa Syekh Mulai Ibrahim, summa Syekh Maulana Muhammad Syarif, summa Syekh Faqih Al-Hukmi, summa Syekh Ibnu Hajar Al-Makki, summa Syekh Zakaria Al-Ansari, summa Syekh Izzuddin bin Furat, summa Syekh Tajuddin As-Subki, summa Syekh Taqiyuddin As-Subki, summa Syekh Abdillah Ibn Athaillah As-Sakandari, usulihim wa furu'ihim. Allah kam yaqdi hajatina wa yarzuquna sihah afiyah wa salama fid din wa dunya wal akhirah wa ala man fi salafus salih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kemudian kita sambung kembali pengajian kita halaman 54. 15 baris dari atas ke bawah. Mulai situ kita baca. 15 baris dari atas ke bawah. Dan seseorang memperlakukan dan berhadapan akalnya. Nah, handak melakukan apapun atau memperbuat apapun dan berhadapan dulu dengan akalnya. Akal kita dulu, Bapak Ibu, kita fungsikan. Kita lahir tadulu batis kah, tadulu kepala kah? Nah, kepala dulu. Itu mendahulukan akal dulu, baru kita berbuat. Am sudah ada isyarat. Kepala dahulu, baru nang lain. Berarti kalau handak kita menyentuh, pikirakan. Kalau kita handak berkata, pikirakan. Kalau kita handak melangkah, pikirakan. Berarti semua sudah dicerna oleh akal kita. Tapi Pak ai, Bu ai, akal nang diisi ilmu sudah. Di akal kita ada ilmu fikih, di akal kita ada ilmu tauhid, di akal kita sudah ada ilmu tasawuf. Lalu apabila akal kita sudah diisi dengan ilmu fikih, bernilai ibadat kah kada kah? Nah, itu tak ibadat kita nih sah kah kada kah? Kemudian belajar ilmu tauhid, apa yang kita lakukan nih membuat syirik kah kita kada kah? Nah, itu tuh. Kemudian kita diberi apa, belajar lagi ilmu tasawuf, kita banyak bersyukur kah, banyak mengeluh kah? Kita ikhlas kah kada kah? Nah, itu harus di apa namanya tuh, ada terus pada akal kita, connect terus. Nah, itu. Lalu Pak Ibu, kena apabila kita berbicara berdasarkan ilmu yang terpendam di akal tadi. Bah, pian lah mun urang tuh kada bebatis, masih bisa aja mulia orangnya. Kawa aja sukses hidupnya. Kalau urang tuh kada betangan, masih kawa sukses. Banyak aja urang kada betangan sukses. Kalau urang tuh pang kada bakapala. Hidup ja kada kawa. Nah, itu Pak Ibu, beda akal yang disetir oleh ilmu dengan akal yang kosong dari ilmu. Beda jauh antara langit dan bumi. Orang yang mau menuntut ilmu, maisi akalnya. Karena akalnya ini kaina menyatu lawan hatinya. Baiknya hati tergantung akalnya jua. Mun hati baik, akalnya rusak, kaya apa? Hati baik, akal rusak, maulah? Kada mau. Bilanya akalnya baik, Hatinya baik, makanya diisi. Akal tuh, Pak Ibu, ilmu tauhid, hati itu ilmu tasawuf. Apabila inya kadada punya ilmu tasawuf, bisa akal tuh karena maakali. Pada bertentangan lawan hatinya. Nah, ini gara-garanya nih. Kenapa maka hatinya menentang? Karena antar hati dengan akalnya kada connect. Nah, itu masalahnya tuh di situ. Apabila sudah akalnya rusak, hatinya rusak, badannya nih jadi alat merusak aja lagi. Nah, makanya jar ulun, ilmunya batang tubuh fikih, ilmunya akal tauhid, ilmunya urusan hati tasawuf. Apabila sudah ketiganya dituntut, maka akal kita, hati kita, badan kita sudah diliputi, dikelilingi ilmu. Tinggal kita berkata-kata, tinggal kita berbuat, tinggal kita melangkah aja lagi. Atur aja kehidupan. Tapi pakai ilmu yang sudah terpendam di akal. Lalu hatinya pun diisi jua ilmu, yaitu tasawuf, lalu bersih. Kalau urang tuh kada belajar tasawuf, bisa manuhanakan akal. Kalau urang tuh kada belajar ilmu fikih, bisa syirik, apa, bisa salah beribadat. Kalau urang tuh kada belajar ilmu tauhid, bisa syirik. Kalau urang tuh kada belajar ilmu tasawuf, bisa sombong. Lihat. Kada sedikit, Pak Ibu, manusia tatuhanakan akal, lalu mahina ajaran Islamnya sendiri. Inya saurang merusak ajaran Islamnya karena tasalah meletakkan ilmu di akalnya. Ilmu tuh sudah bersih. Tapi kalau akalnya kada bersih, ilmu pun dilawannya. Kalau ya. Tahu ai pada haram, tetap digawinya. Nah, tahu ai kada boleh, tapi tetap dikerjakannya. Kenapa? Kada sinkron antara akalnya, hatinya, batang tubuhnya. Dan nang banyak terjadi di zaman-zaman kita ini, urang hanya mementingkan ibadah lahiriah, kada ibadah batiniah. Anu ja inya, manuntut ilmu ja, behimat. Sekalinya ilmu nang dituntutnya, ilmu nang menyumbungkan. Urang menuntut ilmu, ilmu apa dulu yang dituntut? Nah, itu tuh, oh, ilmu fikih, aku umpat. Nah, ya kada? Ilmu apa nang dituntut? Ilmu supaya menaklukkan urang. Nah, ada umpat. Ilmu penakluk sukma, ilmu menundukakan urang, bisa terjadi itu. Lalu ilmu tuh ilmu merusak. Belajar ilmu fikih kada diimbangi tasawuf, maakali hukum. Belajar ilmu tasawuf, belajar ilmu makrifat kada diimbangi pakai lawan fikih, meremehkan hukum. Itu bisa terjadi tuh. Nah, makanya di dalam kitab nang kita baca ini, dan seseorang atau seorang memperlakukan dan berhadapan akalnya, nah, akal kena tuh arahnya ke mana akalnya nih? Hati masuk jua tuh, kontak sudah antara akal dan hati. Akal tuh pai iya aja kita logika, kenyataan nang dilihat. Kalau hati perasaan, spiritualnya hati. Nah, makanya hati ini tempat pandangannya Allah. Akal kada. Akalnya tuh apabila baik, jadi baik tuh. Apabila akalnya rusak, rusak. Walaupun urangnya baik, tapi bila akalnya rusak, kada tahu inya nih, pada inya nih rusak. Beribadah tuh nah, inya seorang nah merusak ibadahnya itu. Napa Bapak Ibu? Makan haram terus. Rajin guru sembahyang orang tuh, tapi bejudi pang. Nah, kaya apa? Rajin sembahyang tapi bejudi. Kaya apa sembahyangnya tuh guru? Sah lah, sah sembahyangnya, tapi pahalanya hilang. Karena nang dimakannya itu nang haram. Innallaha thayyibun yuhibbut thayyiba. Sesungguhnya Allah itu baik, menyukai yang baik. Dan berhadapan tadi akalnya itu kepada pekerjaan yang jadi sempurna kelakuannya, pada kembali pada negeri akhirat. Nah, apalagi kita cagar bulikan ke negeri akhirat. Siapkah baai buai, kadakah? Dipersiapakan ai. Ulun belum siap lagi guru ai. Kada taundur mati itu. Tatipu kata-kata itu. Ulun belum siap. Tatipu. Ulun siap. Jangan sombong. Ini bisa jua. Ulun belum siap guru ai. Harus siap. Artinya dipersiapkan. Ulun guru siap sudah. Jangan sombong. Kaya apa guru? Kada siap salah ulun. Baucap siap sombong. Kaya apa guru? Sibukakan manggawi nang baik. Matinya kapan tasarah Allah. Nah, nyaman kada? Nah, sibukakan ja nang baik-baik hidup nih. Masalah mati kada kita maurus, Allah nang maurus mati itu, tasarah Allah ai. Wayah baduduk kah mati itu, wayah barebah kah, wayah babacaan kah, wayah manuntut ilmu kah, nang penting baik. Waktu diyasinan kah, tasarah Allah. Sibuk Pak Ibu dalam kebaikan. Karena imbah pengajian pian bulikan ha lagi, sadang sudah guringan, handak bapikir sembahyang subuh kena kawa bajamaah, kawa ada dua rakaat sebelum adzan subuh. Nah, guring pian tu ibadat. Guring tu ibadat karena ada rencana handak bangun subuh, handak nuntut ilmu, ibadat kada? Nah, itu luar biasa Pak Ibu. Isi aja nang baik-baik, mati tu kapan tasarah Allah. Nah, ini nih penting jua nih. Kada nyaman-nyamannya taganggu baibadat Pak Ibu, urang batangkapan. Nyaman lah urang batangkapan. Handak baibadat kaya apa? Kada nyaman kalo urang batangkapan di Makkah. Kaya apa baibadat? Khusyuk lah kira-kira. Rasa ada askar di samping. Ham. Nang tempat nang paling mulia taganggu baibadat. Nah, jar ulun nekat. Ini yang banyak terjadi. Kaina nang saurang tu bukan gilirannya naik karena banyak anunya nih, setorannya, apa tu ngarannya, ampaunya kah? Nah, baibadat basogok. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pian ke situ mambanyaki dosa aja, jar ulun. Karena cara pian baibadat sudah salah. Sogok. Nang kada giliran dimajuakan, nang aturannya giliran dimundurakan, sogok itu jar ulun kada bulih pian. Siapa guru? Urang ka sana tu berapa kali lipat pahalanya. Lalu ka sana caranya kaya itu, berapa kali lipat dosanya. Nya kaya itu. Siapa yang sembahyang pas kebetulan malam itu Lailatul Qadar, dia seperti beribadah 1000 bulan. Kebetulan malam itu bermaksiat, dia bermaksiat seperti 1000. Nah, inya kadada ilmunya, apabila ka Makkah hingga bapahala, buah pahala ka bulik. Kalau buah dosa. Nah, ini yang kita takutan yang ini. Berat banar, Pak. Makanya urang banyak fokus kepada ibadatnya, tapi kada fokus menguasai ilmu supaya baik baibadat tuh. Nah, ini yang banyak terjadi di zaman-zaman kita-kita nih. Urang banyak sibuk mengajar ibadatnya, tapi lupa perusak ibadat itu. Ditambah perusak pahala ibadat itu. Kalau perusak ibadat, ya kada sah. Kalau perusak pahala, ibadatnya sah, tapi nilai pahalanya kadada, nol. Lalu ke akhirat, napa nang diambil? Jadi lalu. Nah, kita Pak Ibu belajarlah ilmu supaya beribadat bujur. Kemudian belajar supaya diterima Allah. Hati-hati tuh. Kemudian belajar lagi supaya jangan pahalanya hancur hilang. Sambahyang aja dahulu, bujurakan ulun. Kayapa berdirinya, kayapa rukuknya, kayapa itidalnya, kayapa sujudnya, kayapa duduk antara dua sujudnya, kayapa bacaan-bacaannya, kayapa tumakninahnya, itu aja dahulu. Nah, itu ngarannya ilmu. Lalu sudah paham ilmunya, lalu praktikakan. Nah, mempraktikakannya itu dari ilmu tadi, sah sudah. Nah, di dalam beribadat sembahyang tadi hati-hati ria. Dinapainya, di videonya. Tengah malam sembahyang tahajud, dikirimnya ke grup. Nah, iya am. Tahajud tuh jangan urang tahu, pian lawan Allah Ta'ala aja. Mun ibadah-ibadah nang urang tahu kada apa-apa. Lagi masalah, mun sambahyang tahajud tuh rahasia kita lawan Allah. Nah, ini nih akal Pak Ibu semuanya nang maatur. Ilmu jua pang nang ada di akal. Mun kadada, ya Allah, bisa rusak. Nah, berarti pada kembali pada negeri akhirat. Tujuakan kita hidup nih untuk keselamatan kita ke negeri akhirat. Karena pasti pulang semuanya. Termasuk ulun pulang, kita pulang. Napa handak betah-betah di dunia nang mau kepala nang ini? Nah. Keadaannya berdiri syukur. Nah, syukur dengan yang baik kepadanya, kepadanya Allah. Apabila orang tuh Pak Ibu di dunia diarahkannya urusan-urusan dunia ini, arahnya kembali tuh tulisannya tuh nah ke mana tuh? Kembali pada negeri akhirat. Ada kalau arahkan wafil akhirati hasanah tarus. Ketika kita fid dunya tadi, Rabbana atina fid dunya. Lalu situ hasanah. Rabbana atina fid dunya hasanah. Nah, jangan lupa Pak Ibu hasanahnya tuh jangan lupa. Sebab apabila Rabbana atina fid dunya hasanahnya lupa, bisa kena sayyi'ah akhirnya. Sayyi'ah tuh napa? Jahat. Kayapa handak wafil akhirati hasanah, mun di dunia aja kada hasanah. Nah, alih lah. Makanya kita jangan tapi mau bersahabat-sahabat yang mencelakakan ke akhirat kita tuh, kada usah bersahabat. Kita baku mengurangi bakawan aja sudah. Nang cagar mencelakakan akhirat kita, ulun indah bakawan. Jar ulun, ulun kaya itu. Ulun indah bakawan lawan urang nang mencelakakan akhirat ulun. Kita berilaan aja. Nah, bisa Pak Ibu ai. Bakawan maling, haru maling jua kaina akhirnya padahakan urang. Berat banar, serba salah pang ulun guru ai. Mundur kita. Karena guru mutasi urang, nah iya am. Ati barang sudah tuh kada katuju. Kada sepemikiran ja Pak Ibu ai, kada nyaman. Kada sepemikiran, ah kada nyaman dah. Nah, apanya aja nang kada sepemikiran kada. Mun sepemikiran pina ruhui rahayu janya. Urang berumah tangga aja nah Bapak Ibu, kada sepemikiran lawan bini, kada sepemikiran lawan laki, pina-pina bagisikan ja, pina bamamaian ja. Berumah tangga nih handak berpahala, handak berdosa kah? Kan kaya itu tuh. Mun handak berdosa hari-hari bakalahi. Mun handak berpahala, apabila salah diperbaiki, apabila baik diteruskan. Kan kaya itu. Nah, itu tuh caranya. Nah, lalu rumah tangga tuh baik tuh contohnya aja. Mun kada, mun berselisih pandangan pendapat, aduh, kada cocok dah. Padahal urang berumah tangga itu ibadat, tapi bisa jua maksiat. Apa maksiatnya? Iya tadi, kada mau rukun-rukunnya di rumah tangga. Nah, itu tuh contoh. Nang laki mendustai ke bini, nang bini sama. Nah, sama tuh contoh aja itu. Tapi guru, mun ulun lawani guru, hancur rumah tangga ulun nih. Nah, mainakan pulang sabar. Sabar ai. Nang kaya Nabi Lut pang, istrinya kafir lagi. Mun bini kita-kita nih, alhamdulillah, beiman ja semuanya. Nah, pulang, sabar pulang. Kada kawa pang kaya Siti Khadijah lawan Rasulullah. Bapak Ibu. Ya Allah. Napa bilanya datang badua laki bini ka rumah minta banyu supaya akur. Maka lahi aja aja bubuhan pian nih berumah tangga. Anak berapa ikung dah? Tiga. Napa lagi? Jar ulun, minta banyu ai guru ai supaya anu guru ai nah kami tenang ai, ayo. Nah, pian baca salawat, minum nih. Ibu jua minum, Bu ai. Nggih guru ai. Coba pang badamai-damai. Itu anak rancak ja ulun di rumah tuh. Urang berumah tangga tuh, Pak Ibu ai. Bakalahi di rumah ulun, sarik ulun, sangka tetangga kaina ulun bakalahi. Paksa ulun padahi. Nah, berarti Pak Ibu lah, mun kita tuh banyak arahkan akhirat, arah akhirat. Kita tuh arah akhirat hidup nih. Itu tahulah pian pengaruhnya kaina apa? Keadaannya berdiri syukur. Arti berdiri itu tegak kaina bersyukur isi. Ini kita nih nah, baik, ini kita ini pengajian isinya apa nih? Syukur. Ibu-ibu mungkin ada kelompok yasinan bapak-bapak, isinya apa? Syukur. Karena kawa beribadat, kawa nuntut ilmu. Setengah bulan ke depan libur. Kenapa guru? Hari raya. Libur kita. Nggih. Bilanya pian kawa pai wa fil akhirati hasanah nang diingat. Insya Allah Rabbana atina fid dunya tuh hasanah tuh. Tulak ukurnya akhirat. Aku nih nah bilanya maambil sandal urang nih celaka di akhirat, akhirat aku nih. Nah, kada mau maambil sandal urang. Hantu contoh tuh. Mangga urang, jar urang Amuntai kalanungan. Hah, begantungan mangga urang. Kalau aku maambil nih celaka akhiratku. Nah, kada wani. Nya kaitu. Aku nih nah belum bunguli urang nah, celaka akhiratku, kada wani tuh. Nya kaitu. Hanya kacamatanya akhirat. Aku belum manipu urang, celaka akhiratku, kada wani manipu. Aku belum korupsi, celaka akhiratku, kada wani korupsi. Nya kaitu. Bujuran tuh. Karena akhirat tuh pasti pang. Mun bercita-cita handak sugih di dunia ini belum tentu. Tapi bila kita ke akhirat pasti dan kada ku main-main. Kaina aja ke akhirat, siapa handak dahulu silahkan. Kada mau. Itu pandir ngintu bisa rusak iman. Nya bisa diulah lelucon mana itu kadang-kadang urang wahini nang kaya kada takutan tuh lawan Allah Ta'ala. Lalu agama tuh diulahnya lelucuan. Sebab sidin tuh bilanya bepandir hingga lucu. Maka pina masalah agama diepek-epek, jangan. Lucu tuh jangan masalah agama aja ulun. Lucu tuh pribadi pian, mun pian pangaramputan, ayu ha situ bemodal banyak lucu. Tapi akhirat pian kena sandang di situ. Karena malaikat Rakib Atid mencatat tarus. Inya update tarus inya. Luar biasa kalau nah. Dengan yang baik, nah, kepadanya dan melimpahkan daripada nurnya, nah, nurnya cahaya. Nur itu cahaya ilmu, nurnya, nurnya cahayanya ilmu. Nah, kayak apa? Kalau urang, Pak Ibu, arahnya akhirat hidup nih, pastinya bejaga-jaga tuh pang supaya jangan sampai bermasalah di dunia nih. Karena urang nih ingat akhirat. Nah, ini masalahnya nih. Ngapa lagi? Atasnya si urang tadi apabila diarahkannya kepada akhirat. Aku umpat yasinan, aku handak anu nih, silaturahim, nyata-nyata tatamu kakawanan nang soleh-solehah. Bah, pas banar. Aku handak ke pengajian, nyata-nyata aku handak tatamu kakawanan nang soleh-solehah. Nah, nyata banar tuh dah. Luar biasa dah. Pergaulan urang nih di pengajian aja, pergaulan ini di majelis taklim ada, pergaulan ini di kakawanan nang seputar cinta ilmu. Mau untung bah. Ah, bersyukur dah, bersyukur dah. Coba baisi kakawanan, uma, bamasakan ayam urang sumbalihinya, duh, mauknya kepala. Ham. Pohon pisang urang tabangnya. Napa takut ditanya urang, gumbili urang cabutnya, tanya urang, napa maka itu kalakuan? Maambili tanaman Allah Ta'ala aja. Ma tanaman Allah Ta'ala jar. Ya Allah Ta'ala nang manumbuhakan jar. Tampar urang itu. Salah dah. Mun hakun manampar, tuh sasat tuh, dajjal saikungan, itu pandiran. Allah Ta'ala jar. Nah, urang nang nyata tuh mananam pisang dipadahakan tanaman Allah Ta'ala. Lapah dipandiri urang nang itu. Nah, tuh Allah Ta'ala ai. Laporannya ke polisi, tangkap urang am. Nah, salah pulang. Jangan dilawani urang itu, jangan dilayani. Hanya Bapak Ibu, nah hadir-hadirlah, hati jangan terganggu, ingat lawan Allah, pikiran jangan terganggu, ingat lawan Allah. Nah, itu aja sudah. Sudah iya lagi, nang pina mengganggu itu sudah iya aja sudah. Sebelum kita sudah, kita menyudahi dahulu. Am nyaman tuh kayak itu, nyaman pian pikiran tuh talapang-lapang aja sedikit. Nah, ini nang kita cari nah, nang kaya ini. Dengan dia, nah, dengan dia nurnya ilmu tadi, cahaya ilmu tadi, dan diharap-harap, diharap-harap ada pengharapan apa di situ? Ya, keselamatan, handak selamat pang. Dan afdol baginya. Nah, lalu mencari nang taafdol baginya, nuntut ilmu fikih kah, nuntut ilmu nang lain kah? Oh, fikih aja nah, karena fikih ini fardu ain. Oh, menuntut ilmu tauhid kah, tasawuf kah? Oh, kaduanya nah, tauhid tasawuf. Nah, itu tuh. Berarti urang fikih tauhid tasawuf, tasawuf fikih tauhid, fikih tauhid tasawuf. Itu jadi putarnya selama inya kemana-mana nih pengajian ngintu aja nang dia. Bah, luar biasa tuh sudah. Nah, afdol, inya tahu nang ini ilmu nang afdol. Bukan berarti kita meremehkan urang nang selain mengajar ilmu fikih tauhid tasawuf, kada. Nang ngintu jua ulun, semua ilmu tu afdol, tapi nang lebih afdol nang dicari. Umur sudah berapa? Makanya guru-guru ulun, apabila umur sudah 60, sini kada lagi malajari nahu, saraf, balaghah, mantik, arud, usul fiqh, usul hadis, kada mau lagi. Nang sini ajarakan fikih tauhid tasawuf, tasawuf fikih tauhid, fikih tasawuf, atau tasawuf. Sidin kebiasaan kalau guru tuh lah 63, 60-an lah ke atas nah. Kalau mau aja tasawuf, kebiasaan cita-cita guru tuh, aku handak membersihkan hati sebelum aku dipanggil Allah. Kapankah Allah memanggil terserah, karena hari-hariku mengajarkan atau mempelajari ilmu tasawuf. Tasawuf tuh urusan hati. Nah, luar biasanya pulang urang-urang nang kayak ini. Banyak tempat pandangan Allah nang diperbaikinya, karena hati ini kan tempat pandangan Allah. Hati nih tempat pandangan Allah. Nggih. Dan terlebih aula, nang lebih utama. Napa aula tuh? Nang lebih utama. Kita handak ke mana? Nang lebih utama ngini. Nah, itu tuh supaya jangan kita tabuang-buang waktu, tabuang-buang umur, tasia-siakan. Uyuhnya aja nah ada, hasilnya kadada. Kenapa? Pian tasalah mangaji jar ulun. Nang pian kaji jar ulun ilmu-ilmu nang aneh-aneh. Sama tuh pina bahasa Suryani aja nang kada terpakai lagi nang itu. Tuha masih aja sasat. Kaya apa yuk? Mun kita nih minta maaf, mun kita nih Pak Ibu tuha lah. Bah, bahati-hati tuh pang. Bepandir bejaga, berkelakuan dijaga. Nah, ini kisah malajaran bahasa Suryani, mana ada bahasa Suryani? Quran tuh ya sudah habis bahasa Suryani itu kitab-kitab bahari, bahasa Ibrani itu kada terpakai lagi. Nah, handak dimunculakannya, tuha aja masih aja tasalah bapandir. Ilmu napa nang dikaji urang ni? Nah, kan gitu. Ulun wahini aja Pak Ibu lah, bapandir ilmu nih. Paksa, bahasa urang tuh memaksa diri untuk referensinya harus akurat, kuat, ilmiah, fakta. Karena indah ulun ni takutan kalau tasalah bapandir, urang mandangari. Nah, bagusnya nah, cari ilmu tu nang afdal. Cari apa nang paling afdal. Lawan aula nang lebih utama apa? Ibarat pondokan dapat kiriman sebulan sekali. Nah, afdal apa lawan buhan pondokan? Bayari asrama, bayari SPP. Nah, kan gitu. Nih bejejelenan ke Banjarmasin. Dapat anu kiriman. Innalillahi wa inna ilaihi. Bulik ke asrama 2 hari habis duit itu, behutang lagi lawan kawan. Kaina aja belum kena membayari ya. Ham. Ada aja nang kalakuan kayak itu. Behutang lawan kawan. Kena bulan depan membayari, bila dapat kiriman. Nah, bakurang kada jatah seorang. Jatahnya urang pas datang kiriman bulan depan, julung ke kawan hutang. Nah, bakurang kada? Soalnya papara akhir behutang pulang. Nah, bebanyak. Sakalinya lulus sekolah Darussalam. Lulus. 5 tahunan kalau kada ketemu. Sakalinya berita kawan kita guru dinas si anu meninggal dunia, langsung lunasakan hutang dah. Nah, itu ai. 200 ribu bahari. Lunasakan lagi hutang. Kasian kawan. Punya banyak pang, jangan dilunasi. Ambil kena di akhirat. Allah. Nah, nya mana nang afdal, mana nang kada. Ulun guru din bagus kawin kah, imbah tamat Darussalam ni kada kah? Betakun ikam lawan guru dahulu, aku kada menjawab masalah nang ini. Imbah tamat Darussalam ni kawanan, guru din aku ni bagus kawin kah, bagus kada kah? Takuni guru-guru. Kalau jar guru Syukur, guru Syukur waktu ditamui, guru ulun ni bagus kawin kah kada kah? Ikam berapa tahun sekolah Darussalam? 4 tahun guru ai. Mulai kelas 1 sanawiyah, 1 aliyah, 2 aliyah, 3 aliyah. Hanyar ulun tamat. Nah, kalau ikam kaitu minta pendapat aku, 4 tahun lagi mengaji baduduk hanyar kawin. 4 tahun sekolah, 4 tahun mengaji baduduk. Ma, ayah guru Syukur tu manasihati. Takana 6 tahun sekolah, beh, tamat, handak kawin. Paksa 6 tahun lagi. Sebab kena ikam terjun nak di masyarakat di sidin, permasalahan-permasalahan kada kawa jawab. Lalu kisahnya tas sampai Darussalam terus kena. Ya, itu. Ayah guru Syukur kayak itu manasihati sidin. Bila ikam 4 tahun di Darussalam, 4 tahun ngaji baduduk. Bila ikam 2 tahun mengaji di Darussalam, 2 tahun mengaji baduduk. Kenapa? Karena kalau nya urang tuh 2 tahun di sekolah, berarti nya tuh mampu sudah. Nya dites kalau masuk tuh. Ada pulang kakawanan, pintar inya, sekolah ke Darussalam, tes anak guru setahun ja inya, kelas 3 aliyah, langsung diandak di kelas 3 aliyah. Nya pintar. Perpisahan, sakalinya mangisahkan kehebatan Darussalam ja. Padahal urangnya setahun ja sekolah. Imbah tu tasalah pulang bapandir, ham, Darussalam pulang. Ikam tu setahun ja sekolah di Darussalam, tagas iya menjual Darussalam. Nah, ada jua nang kaya itu. Bapadah lawan guru Sukri, kaya apa guru? Itu di sini kada Darussalam, Darunyalam. Nah, apa guru Sukri? Ulun ni bisi guru nang tegas-tegas pang banyak. Guru Hatim tegas. Ayang pang sidin murid Guru Sukri tegas. Nah, Guru Makmun tegas. Mun langkap Guru Sekumpul aja pang, tegasnya ada, lembutnya ada. Nah, ulun hadir di pengajian sidinnya jua. Di Darussalam hadir jua sini pengajian, maajar. Jadi, alhamdulillah sampat tuh. Napa lagi jar? Nah, berarti lebih aula, lebih utama napa nang didahuluakan. Maka janganlah engkau perlakukan akal engkau, han, perlakukan tuh jangan digunakan akal yang mengasihi, nah ya kah? Dan janganlah engkau perlakukan akal engkau yang mengasihi Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan dia atas engkau pada tadbir. Tadbir itulah raja akal, maakali. Tadbir itu raja akal, maakali. Berarti jangan digunakan akal nih, nah, jangan engkau perlakukan akal engkau yang mengasihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akal kita nih Allah beri kita nih istimewa daripada binatang. Tuh mengasihi Allah Ta'ala tuh maksudnya memberi. Bah, mun orang tuh akal ada, tapi kada berfungsi akalnya ya, Pak. Bakapala aja pang, tapi kaya kada bakapala, ah, ya, Pak. Bah, naudzubillah. Nah, kaya bubuhan orientalis tuh, nya pintar-pintar tuh. Tapi napainya? Merusak. Tuh kaya Imaduddin tuh, pintar. Tapi lihat, akalnya menghina orang. Rusak akhirnya. Ham, Bapak Ibu. Mun kada diisi ilmu akal nih, akal nih merusak banar lawan kita. Berat pian. Kaya iblis tuh inya. Haratnya tuh manunya tuh, menggodanya itu pintar. Am tasalah maisi ilmu ke akal nih, rusak jua akal nih. Apalagi maakali, bah, ya am dah. Maakali, belum maakali itu napa yo ngarannya yo? Membunguli lah. Han, ya kalo maakali itu membunguli. Lain maakali nang baik, kaya tukang, apa caranya nang ini? Lalu timbul, oh, bisa maakali, lalu baik bangunan urang. Tu maakali nang baik nang itu. Nya maakali itu kok bisa jua nang kada baik. Di hati dahulu, arahnya ke mana maakali ini? Guru, maakali boleh lah. Maakali apa dulu? Nah, itu jawab, jangan. Guru, maakali boleh, kada baik maakali itu. Nah, tukang tadi pang maakali ya. Kaya guru ujian, dapat tarus murid yang ini. Ini kalimatnya apa? Isim, isim apa? Isim mufrad. Rasulu, rasulu jadi napa? Jadi fa'il. Subjek. Kemudian terus jaa apa? Daraba Muhammadun kalban misalnya. Kalban jadi apa? Maf'ul bih, objek. Apa? Tahu terus. Sambung Qur'annya ini, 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 apa? Bah, guru ini habis hebat nih. Bulu matamu berapa? Kada kawa menjawab pang. Berarti ikam masih kada pintar, sidin. Nyata ai, kada kawa menjawab, eh. Napa maka guru nang kaya itu pertanyaannya? Nah, berarti ikam masih kada pintar. Diakali sidin nang kaya itu. Apa jawaban sidin? Saalim-alimnya nang ai ilmu nang ikam kuasai, tatap jangan marasa alim. Pongol jua kalu sidin. Nah, lih. Tatunduk kam. Si murid raja jawab tadi. Ini ada nang kaya itu tuh. Nah, itu tahulah kenapa maka guru kaya itu bisa bapandir itu. Sam, sapintar-pintarnya ikam nak nang ai sidin. Ada aja nang kada kawa menjawab. Bulu matamu berapa? Nyata ai dah. Kada kawa menjawab lagi. Nah, berarti nak ai ongol jua ikam, sidin. Nah, kena si murid nang ini jadi tuan guru mau tawaduk. Guru nang hebat kada memuji ke murid. Guru nang hebat menasihati murid. Tapi kalau ada guru memuji murid, murid tuh tahan tuh pujian. Tapi kalau guru tuh memuji murid, guru tuh memuji murid, kalau murid tuh ambungan, nah bahaya am. Kada sembarangan, Allah Ta'ala memuji Rasulullah, Rasulullah itu siapa garang? Hati-hatilah memuji urang, mun ambungan, nang berdosa siapa? Nang memuji, mun dipuji guru, tangali dikit guru, nah iya. Ya Allah, Allah Ta'ala nih memberi nah, bagusnya akal. Pada tadbir, maatur, ini itu, ini itu. Bah, kada malibatakan Allah Ta'ala di dalam maatur. Salah jua. Kaina nakai, naklah, ikam masa depanmu itu cerah ja. Andai kata ikam kada berusaha, ada ja paninggalan abahmu. Oh, itu pandir. Masa depanmu sudah abah pikirakan. Masa depan, masa depan nang ada wahini aja dahulu. Kan urang bapandir kan masa depan kalau yakinlah masih hidup. Nah, kan kebanyakan kayak itu. Nang sekarang nih nang iya aja ulun. Akan datang tuh wallahu a'lam. Nah, itu bisa jua pak urang kayak itu bapandir, jar ulun jangan talalu mahayal. Nang wayah ini ja nah dahulu, napa gawian pian? Nang wahini dahulu nah apa ibadah pian? Nang wahini dahulu nah apa waktu pian nang baisi? Nang wahini dahulu nah apa nang bermanfaat untuk akhirat kita? Nah kan kayak itu tuh. Iya jar urang jangan terlalu panjang angan-angan. Dan perkaraan, nah, dan perkaraan lah tuh, perkaraan dunia, urusan-urusan dunia yang membawa kepada jalan dunia. Nah ya kalau nyata eda kalau mau urus dunia pasti sudah jalan-jalan ke dunia itu kita jalani. Yang membawa kepada jalan dunia, am dari dunia, dan sanya bahwasanya dunia itu sangatlah hina. Noh, tulisannya kada hina, sangatlah hina. Lihati ja pak ai buai lah kalau urusan nang daur-daur dunia tuh. Pina daur ja. Kada tatarang-tarangnya, apanya kah? Rata-rata tujuannya dunia tuh. Coba tujuan akhirat. Pina damai-damai aja. Bubar dari stadion sepak bola, bah, bakalahian am di luar. Bubar dari haul Guru Sekumpul, sama bubar jua, tapi banyaknya. Nah, karena ibadatnya itu nah nang membuatnya tuh tenang. Sangatlah hina dunia ini. Sugih banar urangnya, kada manikmati jua kasugihan tuh. Mun sudah kada manikmati kasugihan, bahimat ja lagi. Bah. Nah, Bapak Ibu. Bungas urangnya. Tapi inya lawan urang lain ja nang bungasnya, lawan laki uma pupur bau dadak berendam. Nah, urang lain uma bapak-bapak ni ributnya. Kadada nilai ka laki itu kadada ibadatnya. Maaf lah ibu-ibu, lain bubuhan pian. Laki handak datang ka rumah, sakanya pakai masker nang kada boleh tatawa senyum nang itu. Rambut tak ke muha. Lalu laki membuka lawang, berdiri di higa lawang, napanya baca Allahu la ilaha illa huwal qayyum. Dikira hantu. Nah. Tapi mun sudah lawan urang bau harum banar. Mun sudah lawan laki, ya Allah, bau minyak kayu putih. Nah. Minta maaf buai, ini mancontoh kita pangajian ini umum ja, dalam artian pandiran ini anu apa, arah kamana kamana tasarah, contoh aja pang. Banilai ibadat kah lawan laki ini, banilai kada ibadat kah? Banilai ibadat kah lawan bini ini, kada banilai ibadat kah? Nah, itu aja lagi, jar ulun. Karena dunia jadi dunianya. Dan sanya bahwasanya dunia ini sangatlah hina. Karena nya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fid dunya hasanah. Nya dunia jadi dunia. Aturannya kan kita dunia diarahkan akhirat, lalu jadi akhirat. Kan kita dunia ini kan jembatan kita menuju akhirat. Namun jembatan kita menuju akhirat, berarti kita itu waktu menuju ke akhirat tuh kayak apa supaya baik akhirat kita? Karena kita arahkan tuju akhirat pang sudah. Mun dunia jadi dunia berputar-putar di situ-situ wae. Lain kalau Bapak Ibu. Kayak kita nih, umur nang iyanya ya nih. Nang malam ini nih umur nang iyanya lah. Waktu nang nih, waktu nang sabujurannya nang bernilai akhirat nih ya nih. Bubar kita tahu lagi. Kan, Bu, nang kaya pian, Bu ai, yasinan. Waktu pian membaca Yasin tuh nilai akhirat pian. Bubar, takumpulan di pos kamling, badudukan, umanya Amat, umanya Udin, nya mati umanya Inur. Nah, han. Ya pulang. Itu contoh aja pang, uma guru dini hajar, belum mengaji lun ikam ni guru ni kalatuyan terus karena berarti pian penyakit. Berat benar ha, ya Allah. Jangan pai dunia jadi dunia, jangan dunia jadi akhirat. Dan apalagi seperti menghabarkan daripadanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sabdanya, nah, sudah Rasulullah ini bepandir, pasti wahyu sudah. Makanya bersabda. Ya Rasulullah, ad-dunya jifatun qaziratun. Ad-dunya jifatun qaziratun, zal, qaziratun. Artinya, dunia itu bangkai yang busuk. Bah. Bangkai nang busuk. Lihati ja ulun nang pina nang ribut-ribut, nang daur-daur, nang pina bakalahian, macam-macam tuh, bamamaian ini-ini, rata-rata pasti tujuannya dunia semata. Mun akhirat orang damai ya. Tujuan akhirat orang damai. Dan seperti bersabda ia Rasulullah kepada seorang sahabat namanya Dhahhak lah, hanya bersabda Dhahhak, lain Dahak, lain. Tuh karawayan di sini. Ngaran sahabat tuh namanya Dhahhak. Apa arti Dhahhak? Orang nang murah senyum dan sering ketawa. Tapi jangan umpat lah pian mangarannya tawakan orang. Ngaran ulun, anak ulun kena guru ngarannya Dhahhak, guru pian mantasmiahi. Nah, mun di Arab ngaran Dhahhak nih pas aja pang. Mun kita di sini dahak, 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 ya mah ya pak. Lalu kada baik ai. Lalu jadi napa toh? Hinaan kena leh. Pas hukumnya kayak menghina sahabat. Ya kayak apa? Dahak, dahak, dahak. Ya, nah iya. Anak dipotong kada cocok jua. Hak, hak, hak. Baguslah. Dahak, dah, dah, dah. Ada bagus jua. Hak, hak, ahak. Ja, yang ada bagus jua. Nah, napa nih Rasulullah nih lawan sahabat, apa juga engkau makan? Nah, jar Nabi, napa nang ikam makan sahabatku Dhahhak? Ha? Nah, Nabi lih manakuni. Wah, Nabi manakuni ha. Pemurah banar Nabi kita nih. Apa nih nang ikam makan? Maka berkata ia Dhahhak, aku makan daging. Arti aku sih ya ulun. Uma aja ulun Rasul ba aku nang ini. Nah, ini bahasa Melayu lah. Jangan di utak kita bahasa Indonesia. Baja aku tuh kasar aja. Nah, kada nih bahasa kitab. Bahasa kita nang ini ya ulun, nah itu toh. Ulun Rasulullah makan daging dan air susu. Air susu berarti daging tuh kan air susu, air susu napa kata sarai kuda kan apa. Bersabda ia Rasulullah kemudian kepada, Apa juga, nah maksudnya kepadanya, maksudnya apa juga kembali keduanya itu. Nah, kapan kembalinya keduanya itu? Napa tadi? Daging lawan susu lah. Dan berkata ia kepada sesuatu yang sungguhnya engkau, sesungguhnya engkau mengetahui akan dia, ya Rasulullah. Pian tahu aja, ya Rasulullah. Napa pian tanyakan lagi? Dan bersabda ia, Rasulullah bersabda, bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwasanya atau sanya tu bahwasanya menjadikan sesuatu yang keluar ia daripada anak Adam, misalnya bagi dunia. Nang masuk taka parutmu itu, nang masuk ka, jangan hanya bernilai dunia, bernilai pang akhirat. Apabila masuk nang halal, bernilai akhirat kada. Berarti ketika masuk ke parut kita tuh kita memikirkan ini halal kah haram, kah halal kah haram, kah halal kah haram. Nah, itu maksudnya. Mun asal masuk aja taka parut, sedangkan dunia ini sifatnya sudah bangkai nang busuk, jar Nabi. Lalu bahapal hidup nih kada menurut aturan agama, parah pada bangkai busuk lagi. Napa yo nang kaya ini? Artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini mahinakan lawan dunia sudah di hati sidin. Lalu sidin kada tapangaruh lagi lawan dunia. Kenapa maka Rasul menghinakan dunia? Karena memang dunia itu hina. Apa tadi? Ad-dunya jifatun qadziratun. Dunia itu adalah bangkai yang ngalih. Kan Bapak Ibu, ada kalau dalam Quran, ba'udah, ba'udah itu jenis lalat atau nyamuk. Andai kata dunia ini ada nilai di dalam penilaian Allah, ada nilai apa, sesayap nyamuk ada nilai. Ujar dalam hadis tuh, kada akan Allah makani orang-orang kada beriman sedikit pun. Orang nang kada beriman kada mungkin diberi Allah rezeki sedikit pun. Tapi karena dunia ni kada nilainya, maka lawan orang kada beriman surga lawan inya. Lawan orang beriman pina panggiringan. Jadi orang-orang nang kada beriman tuh nya hartanya tuh halal haramnya kada tahu. Mun lawan orang beriman ni taikat halal haram, halal haram, halal haram. Bah, haram salahnya kada jadi. Lawan orang kada beriman, nang penting jadi duit terus, ya kada? Nah, ham beda sudah. Jakanya ada nilai dunia ini lawan orang beriman, Allah kada akan memberi rezeki lawan orang nang kada beriman. Tapi karena memang dunia ini kada ada nilainya, lawan beriman secukupnya aja, lawan orang kada beriman sebanyak-banyaknya. Ya, memang kayak itu sudah. Hanya dunia kada ada nilainya. Hanya kita jangan bingung. Bila orang tuh pina kada sambahyang, pina rezeki, pina anu banar. Selama penyembahyang ini ulun sakit rezeki ulun. Ha, ha, jangan sampai gitu. Ini jawabannya ya nah malam ini dah. Memang dunia itu memang bangkai. Ulun guru ai imbah masuk Islam guru ai, nang kaya besakit tuh ekonomi. Waktu ulun guru ai belum masuk Islam, ekonomi tuh naik. Kaya apa yu guru Allah Ta'ala maka kainan ulun? Nah, kada kuat iman urang nang ini. Allah Ta'ala tuh kada diukur rezeki. Pak ai, jar ulun. Sambahyang kah kada sambahyang kah, rezeki itu tetap diberi Allah. Jadi pada Allah, orang kada penyembahyang tuh tetap ja rezeki diberi Allah. Sembahyang kah kada kah tetap rezeki itu diberi Allah. Bahkan tabanyak nang kada sembahyang. Makanya kawannya aku bersyukur kada sembahyang, murtad. Nah, Bapak Ibu, penting jua kita nang kaka ini tahu nih, nang kaka ini nih. Napa urang nang pina kada tapi anu tuh pina nyaman ja ekonominya. Sudah kita nang pina panyambahyang membaca surah Waqiah sudah kada batal wudu, modal habis. Mun sampai maukur Allah Ta'ala rezeki, hina urang tuh. Karena hina lalu direbutakan urang. Nih. Berarti urang-urang di maurus dunia ini mun kada kuat ka Allah, Inya manggawi nang sebenarnya itu sudah hina. Syahdan. Bermula tadbir, maatur. Tadbir itu maatur-atur. Yang dipuji, nah, ada aturan yang dipuji. Misalnya kita kan pengajian imbah anu lah, anu minggu apa, setengah bulan ke depan kita libur dahulu. Nah, itu ngarannya maatur yang dipuji daripada kalau pindah tangan kena. Setengah bulan ke depan libur dulu. Yang adalah sesuatu tadbir yang adalah ia, ia tadbir atau maatur, mentadbirkan, maaturakan kepada sesuatu yang, apa tuh? Apa tuh? Supaya, kalau yang supaya menghampirkan engkau kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cari pang jalan nang maatur kaya apa kita supaya dekat dengan Allah, ya nuntut ilmu. Nah, itu tuh. Guring pian, kena aku handak bangun. Nah, mendekatkan diri lawan Allah Ta'ala terus tuh di perjalanan guring tadi. Itu ngarannya aturan nang baik. Aturan nang baik. Berarti kada semua aturan kada baik lah. Misalnya lagi seperti tadbir mencari harta, tadbir itu maatur cari harta. Nah, baatur kaya apa kita nih, modal kaya apa, ini, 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 bisnisnya apa. Nah, itu tuh penting jua. Perjanjiannya kena sebulan ikam aku beri 10%, nah riba am. Maatur nang kada baik. Ada aturan yang menjerumuskan, ada aturan yang menyelamatkan. Nah, berarti dalam kitab kita ini luar biasa nah. Kenapa garang nih? Jadi kaya itu seperti tadi tadbir mencari harta karena membayari utang. Karena membayarkan utang kepada Allah Ta'ala atau kepada anak Adam. Nah, utang lawan Allah napa? Bajanji. Bajanji. Utang lawan anak Adam sama. Ai ada tuh. Kaina bila aku nang ampih nah garing, aku handak, apa ngarannya tuh, membayar qadaan puasa. Nah, saya kada bayar. Utang lawan Allah. Zalim urang nih. Ulun kena sabulan bayar. Tanya kada. Nah, zalim. Nah, tuh, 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 dosa ada tuh. Dosa terus. Nah, ini berat, berat nih. Nah, napa aja? Atau kepada anak Adam dibayarkan utang atau minta halal dahulu. Nah, itu toh. Dan bersungguh-sungguh taubat. Nah, kada kawa. Taubat tidak akan bisa kalau inya kada menyelesaikan utang sama Allah, utang sama makhluknya Allah. Tetapi menyelesaikannya ya tadi betap ibu-ibu, kalau pian ada qadaan sembahyang, alangkah baiknya sembahyang qadaan nang dibanyaki daripada sembahyang sunat dibaiki, dibanyaki. Cukup qabliyah, qabliyah aja sudah dua rakaat, imbahnya banyaki utang. Atau ba'diyah aja sudah dua rakaat, cukup imbah itu bayar utang. Bayar utang sembahyang. Basadakah dikurangi, bayar utang lawan manusia, apa behemat-behemat basadakah, berdosa aja. Utang kada bayar. Ada sakitu. Behemat sembahyang sunat, tapi qadaan kada bayar, kada dibayari qadaan kaya apa? Hanya perjalanannya inya sembahyang sunat tuh paai buai dosa. Karena inya kada bayar hutang lawan Allah. Ngalihnya lih. Tulisannya ada kaya apa? Apa lagi jar? Bersungguh-sungguh ai taubat kepada Tuhannya Rabbul Alamin. Nah, kalau bersungguh-sungguh bertobat, selesaikan permasalahan. Kaya apa handak bertobat mun kada menyelesaikan permasalahan? Nah, ya Allah. Dan tafakur, memikirkan pada sesuatu yang membawa kepada menghilangkan hawa dan syahwat, ya hawa nafsu. Kayapa cara supaya aku ni menghilangkan hawa nafsuku ni ini lah. Banyak arah nang kada baik aku ni. Nah, itu bisa. Dan syaitan, bagaimana caranya supaya aku ni nah terhindar daripada gangguan-gangguan syaitan ni? Nya bisa, Pak Ibu, terasa. Apalagi syaitannya sudah berupa manusia. Min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Ada kada? Minal jin, jin, wan nas, manusia. Manusia ni bakalakuan syaitan mengganggu. Eh kawal, aduh sagan sembahyang kaina aja, aku tamat sembahyang sudah. Nah, dasar syaitan saikungan, dibaca aja ayat kursi ada mau hilangnya. Maka sekalian pikiran, nah ini, sekalian pikiran nang contoh-contoh nang sebelumnya tadi, yang menghilangkan kasih kepada dunia, menghilangkan kasih sayang lawan dunia, lalu kita arah akhirat dunia ini, maka adalah tadbir yang demikian itu dipuji. Kayapa caranya aku di dunia ini nang baik-baik ja nang kugawi, aku tuha sudah. Nah, itu tadbir nang dipuji tuh. Tiada syak, kada ragu-ragu apalagi padanya. Dan karena yang demikian itu bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapak, nah, tuh, fikru sa'atin, nah tu fikru lah, lain tanya kadada. Fikru sa'atin khairun min ibadati sab'ina sanatan. Fikru tu lah. Artinya berpikir sesaat sebentar, berpikir satu saat sebentar, satu saat itu sebentar, lain 1 jam lain. Yaitu terlebih baik daripada berbuat ibadah 70 tahun. Yakni jika tiada padanya berpikir dan tadbir, maatur-atur supaya baik ibadat. Nah, adapun jika ada padanya pikir, berpikir dan tadbir, sesungguhnya terlebih baik ibadah sunat itu daripadanya, daripada beribadah sunat berpikir sebentar aja. Nah, iya tadi menggunakan akal tadi. Perjalanan hidupku itu banyak nang baik kah kada kah? Lalu mengarah nang baik-baik. Orang itu seperti beribadah 70 tahun. Nah, iya kan kita nih, nah malam ini kita, pian dari rumah, aku handak mangaji. Pikiran pian kaya itu tuh. Perjalanan pian sudah dapat 70 tahun ibadat, mangaji pulang. Rencana kada tuh? Merencana tuh membutuhkan pikiran kada?